Ian dal·bata. Ian. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alni video-de ian bilongen dukni video ong·a. Ian mingsa video ian Bolbola song ba area-o mongma jinma re·bae ian gitalgipa update ong·a. Ian nok ge·gniko nosto ka·angaha. Ian mongmarangba dakpile dal·a dal·a mongma bang·a. Ian na·simang da·o video-ko nikna gita man·gen, mongmaba dakpile dal·a dal·a mongma bang·a jinma re·bae nok ge·gniko chemcheme galangaha, barirangko ga·prakprake. Da·o songni manderang bang·a aro video ka·emna na·simangna mesokatenga. Video-ko niangbo aro video-ko na·simang skip ka·nabe, joljol niangbo aro video-ko namnikgenchimode like ka·na gualnabe aro gitalgipa mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. An·ching da·ode joljol video-ko niangna. Ian dal·bata. Ian. Yo. Wah.